Oga Javi, good evening, sir. Good evening, Kubala. Abeg, no ask me mumu question. If not, I go slap you as e dey hot. Okay, sir. Oga Javi, you don finally go the Europa League wey una bin dey fear. How you go take approach the new tournament? But no be mumu question be that na. No ask me any question wey dey related to Europa League. I still get one more Champions League match to play. But you dey Europa League already. No talk that thing again. Which kind child molestation come be this one? My boy Kubala dey ask you legit question based on the mumu reporter wey him be. You dey slap am. Sorry, nobody call you come Spain. Dey go your house. Kubala, go tell your oga say Xavi dey abuse you. Okay, sir. As you short reach, you dey slap person wey tall pass you. Comot for my front, joor. I no get your time. Where you think say you dey go? Europa League number one ambassador. Wetin you just talk now? The truth and nothing but the truth. See, sorry. For this life ba, no ever call me Europa League ambassador. If to say you tall small, I for fear. But as you small reach, if I fear you, wetin I gain? Bayern Munich don dey constantly wipe una again and again and again and again and again and 100 times again. Una still never tire to collect. Una follow for their concubine. Respect yourself o. I mean, all German teams na Bayern Munich concubine. Una still go join them. Every time, home and away, home and away. Use and dump, use and dump. Una no dey shame? Abi una love for Europa League don increase? Your father. Yeah, yeah, yeah. Abeg, sorry na. I no know say e be small but mighty. Your father. See this coach o, a homie, greatest of all goats, dead and alive. Na me you dey sub for stoppage time. Kai, this disrespect don too much. Something need to happen for this club. Oh, who be this one? See this idiot o. You think say I go pick your call? On four times to call me na now when I know say na throw go full your mouth. Abeg eh. Oh, oga no dey disturb me joor. Who be this one again? Come inside. Chai, my dear Ronaldo, the greatest of all stubborn goats. How you dey na? Ah ah, no be you just come in now now? Na me na. I bin wan confirm whether you dey house. But how? No worry, my dear goat. I understand your pain. Who tell you say I dey in pains? As the father and mother of all goats, I dey feel the pain of all my children goats. Oya, come dey go your house. Why? I come in peace na. I no dey like peace. Peace dey very dangerous. What? Violence dey safer. At least I fit prepare for that one. Why your life dey like this? You come my house dey call me stubborn goat and children goat. Carry your peace dey go your house. Thunder fire your peace. Oya, sorry na. That one no go work o. Dey go your house. What if I tell you say one Champions League club dey interested in signing you by January? You go allow me stay? Which club be that? If I tell you now, you go still pursue me. Make I dey go my house since you no like me. Ah ah, wait first na, make we reason. I think say you say make I dey go my house. Sit down first. You sure? Sit down first na. Okay na. Abeg on your AC. Your hot temper don increase the room temperature. Bruno, come on AC. Okay, sir. Oya, talk wetin carry you come. This your problem with Ten Hag. Wetin cause am? The guy dey test my patience. Which patience? You get patience? Shebi you don start now. Okay, sorry. The guy look me finish, wan put me for stoppage time against Tottenham. That one na disrespect na. No mind am. The thing vex me na. I waka comot. You slap am? No, I no even touch am. I just respect myself comot. Why him come dey vex? The guy even get mind suspend me. That guy need beating o. Make I arrange boys for am. No, just leave am. I wan personally bruise the guy. But if he see say na you, he go report you and he go tarnish your image. No worry about that one. If I beat am finish ba, he go forget who beat am. So how you dey enjoy your Europa League now? Thunder fire Europa. Thank God say you get Champions League club wey dey interested in me. Speaking of that, the club currently dey Champions League, but dem fit comot by the end of the group stage. Which club be that? Maccabi Haifa. We knack dem 7-2 for our last match. If to say you dey play for dem, na only you for score their two goals, and maybe dem for get more chance to qualify. Abeg, wait for me here, make I go kitchen come back. Abeg, do sandwich come. I dey H. So as I dey like this, make I dey go Maccabi high five ba? Abeg, Ororo, calm Calm down na. Everything must not end in violence. Tell you say I no dey like this. I go pieces your useless left leg today. Nonsense. Na my matter you wan take dey catch cruise. Idiot.